Naimbag nga oras Ilocos at tuy manen dagiti damag anasagap iti Core TV News Team. Iti daytoy nga aldaw ditoy Press Corps. Ipaulo dagiti damdamag ditoy Press Corps. Pasilidad para ti e-library ti Ilia San Ildefonso, Ilocos Sur nagsangpeten. Gamit pang agrikultura na ipaay. Agamaan na bagsul may sa ti kritikal. 37th anniversary ti Beta Sigma Fraternity na celebraran. Bangkayan ay walang sa Jetarlac na iyawidan dito'y Ilocos. Granada ang nasarakan na i-turn over ti PPO Ilocos Sur. Makaigapoy ti panakaitantan ti Squaa sa JISPSC na ilawlawag. MOA dissemination na arami dito Police Provincial Office. Nagsangpeten dagiti computer set sa mausar iti maipatader nga e-library iti Ilia San Ildefonso, Ilocos Sur. Manamna mga daytoy ket mangrugi inton Enero iti daytoy nga umayatawen. Ti report manipod ken ni Press Corps Lerly Bunag. Nagsangpeten dagiti computer sets nga naituding para iti panakaipatakder iti e-library iti Ilia San Ildefonso, Ilocos Sur. 5 iti nakadagupan dagitoy. Upat iti naggapo iti National Computer Center ken maysa iti counterpart iti municipal government iti nasa unga ili. Awan iti age limit dagiti mayat nga agusar iti daytoy into no may patakder. Amin mabalin nga sumrek ken si wawaya nga agadal mangrugi iti basic agpang pangato. Dito nga programa apo ket mangted iti libre nga computer training kadagiti kakabsat tayo nga handa pay amo iti agusar iti computer. Awan apo diti training apo ke free of charge apo yun apo. Bali dito inted ti NCC apo ken DOST nga free upat nga computer apo ken may isang counterpart iti munisipyo nga may samit lang nga computer apo. So man amin sir? 5 amin apo. Bali dito ito apo ket maipanto dito yung munisipyo tayo. Adanto ti dito ito youth center apo ti ma-develop nga agbalinto nga kasla Progreso e-center nga panaganan tayo apo nga kasmet battle cry ti munisipyo mi apo. Sagon pa iti CEC manager, awan iti anyaman nga fees nga makolekta karag iti umili. Ken awan iti maykad nga oras iti maysang umili nga mangusar iti computer. Basta available dahito yung mabalin latta. Bale, siyak apo iti nadesignaran ni apo mayor nga CEC manager ken may isang staff ko nga ni Mr. Perlito Tapiceria. Ken since agayab kami to pay apo dagiti partners mi nga may tumulong kanya may agisoro agi-lecture dagiti basic computer courses like typing, Microsoft Office, Internet Exploring apo ken social networking. Duwa nga empleyado iti munisipyo ti mang facilitate iti dayto nga e-library. Ket manamna mga iti Enero iti umay nga tawen ket aglukat ton dayto nga e-library. Lerly Bunag, Core TV News. Naduma-duma gamit ti pang-agrikultura iti naidanon kadagiti umili aday ito'y ket nagkapo ken ni Congressman Ryan Singson. Kanayunan dita iti panakayawat kadakwadan iti PhilHealth cards. Adtoy ti report. Naduma-duma gamit para kadagiti mannalon ken mangalap ti naiwaras kadagiti sumagmamano nga ili ti umuna distrito iti Ilocos Sur. Babaen daytoy ti agtultuloy a programa ni Congressman Ryan Singson pang-agrikultura. Dita na ited kadakwada ti payaw, drum ken laminated sacks. Hindi ka ito laminated sacks, may distribute, di ka dito Farmers Association. Di ka ito ikita makamudan to na mabalin nga pagbilagan ti irik, mabalin da paglinungan, mabalin da to may paglumengan, no kayat da. So makamod, di ka farmers, di ka ito na i-distribute nga laminated sacks. Maragsakan met dagiti nakaawat kada ito'y, kang runaan dagiti mamayor ti ili anakaitedan na kada ito'y a proyekto. Akas ken ni Mayor Marlon Ines, ti ili asinait. Kinuna na nga dakkel daytoy akatulungan para kadagiti kailyan na. Ti nakpinagyaman ken ti ingoten tayo nga congressman tayo niya po congressman Ryan Luis Singson ti handpulos nga agsarday wano agsarsardeng nga pinangtultulong na kanyami ditoy ilimi nga sinait. Ti panagyamyaman ko met apo iti provincial government nga idadalwan met ti ingoten tayo nga gobernador niya po Luis Chavit Singson ken kastameten dagitoy kakailyan tayo. Malaksit kadayta nang iwaras pa iti diputado iti PhilHealth cards para kadagiti umili. No sa dinno nga may sa kadagiti pangpangruna na ita pakaseknan ti salunat. DJT kayat tayo niya, kayat tayo manayunan, digito'y beneficiaries tayo, kayat tayo nga agtultuloy, digito'y PhilHealth.
So, no dati PhilHealth, igana lang 2 years, naman nantomet nga adito lata ti provincial government, opisina ti congressman nga agtutuloy ito lata nga mangbaybayad dito PhilHealth da. Namnamain nga iti sumarsaruno ket maidanon met kadagiti dadduma pay nga ili ti kastoy a proyekto ti diputado. Kas kinunana, saan nga agsarday daytoy amang idanon dagiti pagkasapulan ti umili. Kang runaan no daytoy ket maipanggep ti pagsayatan ti amin. Ni Sel Benitez, Core TV News. Napasamak ti pamagsul iti syudad Avigan, partikular ti barangay Salindeg, no sa dinno nga agama ti nagbali na biktima. Ad-adu pa ya detalye manipod ken ni Press Corps Mark Reyulicio. Iti agarup alas 9 ti Rabii Kalman, Nobyembre 28, nabagsol iti agama gaputi sa anda nagkinnaawatan kadagiti mapapati a sospek sa Jay Barangay Salindeg, Syudad Tivigan. Nabigbig iti agama ada Chester Peralta, 25 anyos ken iti amana, ani Amado Peralta, 57 anyos. Kabayatan na adagiti sospek ani Rolando Ariola alias Lando, 47 anyos, ken iti managan Jonathan Riotita, 39 anyos, ken agnanaed amin dagitoy iti nadakamat a barangay. Basar iti investigasyon at dati saan nagkikinawatan dagiti biktima ken sospek. Nagpinodot dagiti grupo ni Chester Peralta ken ti grupo dagitoy sospek ket bayad ti panaganawa iti ama ni Chester. Ditoyen a binagsol ni Lando ti buksit na. Nagsagrap met ti bagsol ni Chester iti makinlikod apaset ti bagina babaen ken ni Jonathan Riotita. Tapos nung papunta na sila dun sa bahay, pinigilan sila. Parang sabi nila, nung magtanong sila kung nandiyan pa yung mga bisita, wala na daw, sabi yung mga suspect. Wala na daw. Tapos nung pinalis na sila, tapos yun, hinabol daw sila, tapos dun, nagkaroon na ng commotion, yun na yun, nagsimula na dun. At dape lang ni Amado Peralta, iti Gabriela Silang General Hospital, gapo iti nakaro apan nakabagsul na. Nung nag-start na yung gulo, umawat. Yun, ang akala ng suspect, din, kasamaan din to. Yun, nasaksak din to si Amado. Madamapay lang tinainget nga investigasyon nga isa-isayang kat ti PNP Vigan. May naig kadaytoy nga insidente. Ket plano ti pamilya ti biktima nga idarom dagitoy suspect iti frustrated homicide. Mark Reyulicio, Core TV News. Naselebraran iti may katalupulo ket 7 nga anibersaryo iti Beta Sigma Fraternity ditoy Ilocos Sur. Cooking with Abetan. Dahito iti highlight ti programa asa dinno ang nagbalinages ni Brad Sandidasa, amay sa miyembro ti dahito a fraternity. Agsubli ni Press Corps, Lerly Bunag. Talupuluket 7 atawenan iti napalabas. Sipud na rugyan iti Beta Sigma Fraternity dito Ilocos Sur. Adun dagiti miyembro dahito nga nagbalin nga successful iti biagda. Kas iti sikat nga chef iti Pilipinas nga ni Sandidaza. Bigbigan ti ka-Filipinuan dayto iti laing na iti beneg iti panaglutuan. Mainaig karayto naragsak dagiti Ilocanos nga Beta Sigma members nga agselebrar iti anibersaryo da. Tapinatgan iti chef isuda nga agbalin nga guest. Isu nga nagbalin nga sentro ti selebrasyon ti panaglutuan. Ganon, alam mo metatan, hindi nangrugi kami ti kay medyo oso pala ti rambo-rambo di ngemda kami ake natal na kam latta magkitintinulong latta. Amoyo may iti programa tayo ti Beta Sigma kanain nga bloodletting, medical mission, kasi di kiti kwata. So nga nagpaut tayo. Tamo may kiti estudyante nga niya ti nasayat nga fraternity. Tamo tayo oray na adult may ti members tayo nga nangangato ti pestona. So nga modalat ta. Dito'y UNP residence. Doon kami di klase. Residence, basa palaeng. Dami 15 siguro. Tapos ngayon ti alumni, di mo pa mabilang yan kasanong ka ti alumni yan. Adapay na aramid nga cooking competition para karagiti estudyante ti UNP. Inbin sa binsarmet ni Attorney Nestor Segismundo, dagiti sikreto da no apay nga nagbalin nga nasaya at ken natibker iti samahan iti tumunggal may sa kadakwada. Ay sa yung fraternity we measure brands not by the quantity but by the quality of the brands. What we mean by this is that kasi magbagami nga rod. Kanyami ngamin sabali ti banding ti Beta Sigma. Even if you're 75 years old, just like Attorney Baterina, or you are more than 60 years old, just like Dr. Cahigal, or
You might be a popular person or a politician, a leader, just like Mayor Lito Tadena. No aga-abay kami. No papatang kami. Awanti mayor, awanti abogado, awanti doktor, beta sigma kam amin, agkaka-level kam amin. Yun di bagbagami nga at the equality ti beta sigma. We don't look at the person, we look at his being a member of the beta sigma. Into nubigat adda maaramid nga programa iti grupo iti Baluarte Function Hall nga inisponsoran ni Governor Chavit Singson. Lurly Bunag, Core TV News. Adu pay adamdama, ting kami danon kada kayo, ti panagsubliti, presko. Bangkayan ay walang sa Jetarlac na iyawidan dito'y Ilocos. Granada ang nasarakan na i-turn over ti PPO Ilocos Sur. Makaiga po iti panakaitantan iti skwaa sa JISPSC na ilawlawag. MOA dissemination na arami diti Police Provincial Office. Amin dagita kenda dumapay mamuan ti panagsubliti. Press Corps.